Ech weess net wéi et iech geet, mee ech hunn oft Gromperepüree iwwreg an deen ass perfekt fir e festive Brunch tëschent de Feierdeeg ze zauberen. Ech maachen domadder e Klassiker aus England, Bubble and Squeak. Ech brauch heifir kale Gromperepüree, iwwreg gebliwwent Geméis, Botter, Eeër a gereecherte Saumon. Bubble and Squeak ass e klassesche Leftover Plat aus England. Et si Gromperepatties, déi knuspreg gebrode ginn. Wat gëtt et Besseres? An ech maachen och nach eng Ënn derbäi. An déi broden ech lo a gutt vill Botter un. Ei, a wa se bis gutt brong a richteg mëll sinn, da kënnen se aus der Pan eraus. A bei déi gutt Ënnen kann ech da lo mäi Gromperepüree derbäi ginn. An da kënnt och nach ëmmer Geméis derbäi. Traditionell géif ee Kabes benotzen, mee ech hunn d'Brockelcher ganz gär an dowéinst benotzen ech déi. Mee et kéint een awer och zum Beispill Brokkoli huelen oder Wuerzelen oder iergendwellecht anert Geméis. Wichteg ass nëmmen, dass een dat als éischt mol kleng hackt. An da kann ech dat Ganzt elo gutt vermëschen. Also dat ass eigentlech wierklech en aarme Leitskascht, well et stécht wierklech net vill dran. Mee ech maachen et dono e bësse luxuriéis mat dem Saumon a mat dem pochéierten Ee. Sou, a lo kann ech aus dëser Mëschung kleng Patties formen. Mir brauche keen Ee derbäi ze ginn, dat hält vum selwen. Ass eben nëmme wichteg, dass een dat awer gutt fest dréckt, dass se dono net beim Broden ausernaner falen. Sou, a lo zappen ech déi Patties eng Kéier ganz kuerz am Miel, well da gi se nach e bësse méi krupseg, wa se dono broden. Sou, a lo kann ech se endlech ubroden. An hei dierf een net presséiert sinn, loosst hinne roueg richteg gutt laang Zäit, fir dass se och bannendran schéi waarm ginn a bausse knuspreg ginn. A se heeschen iwwregens Bubble and Squeak, well dat dat Geräisch ass, wat se an der Pan maachen, well se babbelen a squeaken. Sou, a wärenddeem si gemittlech viru sech hibabbelen, maachen ech nach e Poached Egg fir derbäi. Jo, an ech weess, dass vill Leit Poached Eggs fäerten, well se einfach mengen, se kréien et net hin. An ech soen ëmmer, et ass guer net esou schwéier a se brauchen och guer net perfekt ze sinn. Et ginn awer zwee kleng Tricker. Als alleréischt schloen ech d'Ee schonn an eng Taass op. A wat dat mécht, ass, dass ech dono dat Ee ka ganz liicht dra gleiten loossen an net dran an d'Waasser fale loosse, gell? Als zweet hunn ech hei Wäisswäinesseg an dee kënnt elo a mäi Waasser mat dran. An de Grond dofir ass, dass d'Protein vum Ee sech dono méi schnell bënnt, wann et do dranner schwëmmt. Ok, an ech muss soen, ech si selwer ëmmer opgereegt, wann ech et maan. Mee wéi gesot, e brauch net perfekt ze sinn, dat Ee schmaacht dono gutt esou oder esou. Ok, elo swirlen ech d'Waasser, dass et e klengen Tornado mécht. An da loossen ech d'Ee ganz duuss do an d'Waasser gleiten, fir dass dat Eewäiss sech ronderëm d'Eegiel sou opwéckelt. An da brauch d'Ee nëmmen nach esou eng déck annerhallef Minutt, fir dass et nach schéi leefeg an der Mëtt ass. Oh! an ech mengen et gëtt perfekt. Et gesäit wierklech aus wéi sou e klenge Säckelchen, deen do am Waasser kacht. Yes! An da kann ech dat Ganzt elo assembléieren. An da kënnt do elo e bësse Saumon fumé drop. Däers huet e jo och ëmmer vill ze vill iwwreg no Chrëschtdag. Zum Schluss kommen nach e puer Bratzelen driwwer an dann ass mäin Festive Brunch scho fäerdeg. Schéi Feierdeeg a loosst iech gutt doheem verwinnen!